guys, maayong buntag sa inyong tanan. Diyan na punta diri sa atong bukid, diri sa Hornasan guys. Kay ang atong buhaton magpadayon ta og lampas diha guys. O maghinlo gihapon ta sa atong mga sagbot diha guys. O bani ko ninyo kay magtrabaho na punta karong adlaw. Ang paglampas guys, init ug uwan ang imong kalaban. Pero kung nag-uma ka, magkugi, padayon lang gihapon ta. Atong hinluan ang atong lubi guys para mudali og dako. Para pod manambok. Muni guys ang atong trabaho guys. Kung kita mag-uma, mao ni ang atong permanente trabaho. Magsigig lampas sa atong bukid guys. Ano lang, mahinay lang. Human sa atong paglampas, makakita tag lubi atong tigomon guys. Diyan na nga.